Awe nos a kuminsá djaranson, djaweps te djabièrnè, tres dianan kompleto for di kuater or di atardi te nuebe or di anochi. E intenshon, idea ta pa nos por ofresé full informashon di nos proyekto residensial úniko, innovativo. Kaminda nos a bai splika kiko sostenibilidat, kual ta e ròl di sostenibilidat den nos proyekto i tambe nos lo tin e ayudo di asistensia di bankonan lokal, Fondo di Garantia, Fatum ku Enia pa ofresé su hipotekanan na nos klientenan. Gobièrnu tambe ku dip ta bai yuda nos pasobra e ta un kondishon pa nos por bende ku hendenan a apliká pa haya un tereno. Esun ku no tin bibienda na Aruba e ta e yamado ta pa nan, pa nan bin pa nos por yuda nan haya un bibienda. Tin variedat di produkto Jason di real estate. Nos tin apartamentonan 256, nos tin townhouses 40 y nos tin 32 villas. Den apartamentonan nos tin dos diferente modelonan di edificio. Nos tin un edificio di shet, tur dos ta shete piso halto, pero un tin 56 apartamentonan, ocho apartamentonan pa piso, y e otro tin 10 apartamentonan pa piso, ta 70 apartamentonan. Nos tin studio apartments, nos tin one bedroom, two bedrooms. Tin variedad di dos kamber. Un chikito, un mediano, un grandi. Y studionan e prijsnan ta cuminsa di 155,000 florin, pero di calidad halto. Nos tin dos kamber di 214,000 te 300,000 florin. Y nos tin e townhouses, townhouses nos tin estudio, nos tin di one kamber, un kamber cu su terras, cu su patio, prijsnan ta cuminsa di 190,000. Y tambe nos tin e villasnan cu ta e propiedad di luho, di for di 330,000 florin, tres kamber cu dos baño cu full un tereno di 200 vierkante meter. Nan tur ta den un gated community, nos tin un clubhouse cu tin tur locual ami a acostumbra di traha pa e condominionan. Nos tin e pool, nos tin cancha deportivo, nos tin outdoor fitness center, nos tin un parke, pet park, nos tin un plaza, nos tin un shopping center chikito, sitionan pa oficinanan di administrativo, diferente espacionan pa recreacionnan, nos tin componente artistico, e ta basta completo. E idea no ta solamente construi, Jason, e idea ta pa nos ofrece un pa e clientenan, pa e doñonan, un comunidad caminda nan por crece, crece cu su famia di un forma confortabel, segur y teniendo consideracionnan importante, cariño pa e naturaleza. Un di nos responsabilidad ta pa cuminsa organisa e comunidad pa e bira un comunidad responsabel, un comunidad cu ta mantene su proyectonan bunita, na ordo y sano. Esey ta un innovacion, innovacion cu nos tin di punto di vista di ingenieria. Nos kier mustra e materialnan cu nos tin, por ehempel nos e caminda, e caretera interno, e driveway di e proyecto e ta sostenibel, e ta consisti, no ta un pavimento asfaltico cu ta solido, sino tin un sistema cu ta nos ta basha cu beton pero tin buraconan den dje, e ta harma tambe, e ta solido, pero cu ta permiti ora awa ta yobe no laga e awa pasa bay den subsuelo y nos no ta altera asina e parti ecosistema abou den tera y nos no ta crea ningun problema cu awa ora e awa ta bay for di e proyecto, si semper ta un problema. E buraconan ey ta permiti tambe pa nos a llenela cu granit, cu santo, un tipo di tera, un sits cu ta permiti herba crece y e ta bay mustra manera un tapijt berde cu nos lo tin y esey ta produci menos calor den nos proyecto, e ta haci mas fresco y e ta mustra mas den paz cu e naturaleza. Nos tin e bentananan cu ta un otro, no ta un innovacion si, pero. Nos ta hasiele kaminda ta double glass ku gas neon entre nan. E ta full hermétiko, anto intenshon ta i tin un sistema pa habri ku ta fuerte, pasobra si nos ta den di shete piso, e biento ta fuerte, anto e ta keda stabil, bon, anto e biento ta drenta, refreská e apartamentonan. Nos tin un diseño ku ta hasi sirkulá e biento paden, refreská sin nesesidat di air conditioning. Nos tin, por ehèmpel, ya nos no ta bai usa blòki di beton, no mas, nos no ta bai hasi mas, nos no ta bai usa tegels, nos no ta bai usa sobrepiso, loke nan ta yama, nada di esei. Nos tin materialnan resiklabel, PVC òf vinil, ku ta remplasá e tegelsnan i ta remplasá e blòkinan ei. Ah, por fabor, spesialmente pa esun ku no tin bibienda, ku no a logra ainda tin un bibienda, mi ta kere un opshon importante pa bosonan bin mira e proyekto. Nos tin e maketanan, nos tin full nos personal, nos tin bankonan akinan, nos ta bai orientá bosonan, nos ta bai informá kompletamente riba e proyekto i yuda te ora bosonan por ta trankil i tuma desishon pa kumpra akinan.